Oleh tentu mahian ka phone siam na man ruwa train kat karon tilang ve bri manga screwdriver ania chuan hena hi a box in oma hei ania mo sang sang kha thak theya chuan hi tweezer ania hei chu brush ania chuan hi solution ania original burzo ki ka ti chia sanitizer bur ka manga atui chu apangai tho ka nia chuan heta hian hei abur pangai chu ni tha a spray na bur te zo ka mang zo to hei ka thuna ta hian mase mechanic 530 ka cha do na chuan hei booster ani battery booster scan som thum scan so panga chungin phone charger pona tin zo ta lo kha 2% te battery kha scan so panga chungin pe mana thawe khop me ma se DC power supply cha do na hajun kyan soyang ei multimeter ania lai pani ka mang cheto hei le hei pani ka mang cheto hei mania ka leya chuan hei SMD ania 858D quick athawe khop me ma se karani he deuh leka adang ka cha do na ta hian chuan hei PCB holder ania sang khat le zaruk man kha discount line zaruk le claim ka cha chuan hei micro soldering ania chuan hela hian soldering table chi ka nei boka chuan hei a medium ania chuan heta hian ei ka man ber ania pakhat hi min an ho a chuan helama hian hei lead ania chuan hei jumper wire ania chuan hei desoldering wick ania a lead an hip na connector thak vela ke kai teng hi faina kha ania chuan hei desoldering pump ani ve thunga teng lead hip na ve tho chu ni ma ka mang me khan ma kala mang lawa chuan hei base ania lead ti thui ma tu kha ania chuan hei base tho ania mexico atui chi hei thakop maya mang na sa a ma se man ni a hek lawa tlem te ta po khanin tui du a chuan hei openers ania openers point ang le ka ngai do na chuan SMD hi hei ka boy pui me ka hi ka ya chuan he ta hian desktop om boka CPU hi chia thar le ngai don boka hei phone Siamna poi lai om nual mai chuan short extension code oma light ania chuan hemi SMD hi Baku company ka cha do na chu SMD hetiang chi le hetiang micro soldering le DC power supply tiang ang deuh chi hei ai chuna khol lian dei ta lian pui mai hi ni ta bari ta lawa phone thinung thei tu ka tiang chi kha ron chom ve ka chu ka cha do na ti jong ka ro se